nangchingtungpiklo ma ko? Oh, nangchingtunglo te. Nephan ani nangdok-onglo di nang. Eh, ning dok-o te mati. Ne ka-handsome ong kelang me-ong pusi nang ta nangthi-iklo di ne ha. Ba, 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 yo la nangpu parlin lin jo ba de. Pu thu ke ne ka-handsome ong nephan ani nangdok nangkithi tanglo de si. Sunglass le chethon chilang ni ma he, Salman Khan lang ne ta. Salman Khan ke hu de si, Solomon bhai lo nang ke manpo. Dhat pathu nang ne. Ba, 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 lahai yo, lahai yo. La ne chu pathur phrok lote la-an sose handsome detpo. Anke okorjang atum nephan nangchorju pre na pusi nang kaphere lo di. Nang nephan along dun na pusi nang kachophere lo di. Di, di, di. Hello YouTube channel to my welcome. Please subscribe. I love you. Thank you. Pini arni ke kopi arni ma lake nangtum chini pake di. Pini ke Independence Day. Ho, ho. Mek jangdor pada thuke ning hang an thurder longlo. Ope ya porphai Christian lo yo. Ai tema kesung lo ko bihin. Bihin kesung selo ne lo kesung pake ho. Ave lo la sor sor ke ning hang yang chodet pabon pini ke. Phone call serak serak na polo panta pen call ke pilang. Aning kethi lok si angtur kejang le lo de pitong ne lake ho. Lapu kali lo video call mati lo la. Dei arnam ho. Aning thithe chitam ibo. Hi baby jangja nangchingtungpiklo. Ba, nangchingtungpiklo ma ko? Oh, nangchingtunglo te. Nephan ani nangdok-onglo di nang. Eh, ning dok-o te mati. Ne ka-handsome ong kelang me-ong pusi nang ta nangthi-iklo di ne ha. Eh, chokpo, chokpo, chesore ri na he. Kali puta ne ko-an ne ka-handsome ke cute si yo. Eh, chokpo, chero re noi, pu thike kelang no thero korte son thot he. Ba, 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 yo la nangpu parlin lin jo ba de. Pu thuke ne ka-handsome ong nephan ani nangdok nangkithi tanglo de si. Ba, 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 chero de se chokpo. Chekrong hai he nang lo tiko, le seng chini pralo nahan ke nang nephan nang nangdok nangkithi tang puke. Eh, pika lo nahan nangdok-ik ke ho. Ba, ne si ente handsome, cute pik gentleman no si ente ne si ho. Nangtum ta ani nangdok nangthi che nangkok an kelang mi thulang le ne ke. Okorjang churi dun thulang asonte non bang phot ai long lang di aram se lang di. Eh, chokpo, chero tha. Kachero kali tiko ahok lo. Ne sunglass chethon the den isi anta. Sunglass le chethon chilang ni ma he, Salman Khan lang ne ta. Salman Khan ke hu de si, Solomon bhai lo nang ke manpo. Jo, lake pachalai tin ko. Ne le chosma chethon pak ka ne chu pathur phrok lote, handsome pik ho ne ta. Koson lo? La ne chu lapu pathur phrok le binang de. Ne chu pathur phrok si ne hane nangchelon chet ti. Dhat pathur nang ne. Ba, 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 lahai yo, lahai yo. La ne chu pathur phrok lote la-an sose handsome detpo. Anke okorjang atum nephan nangchorju pre na pusi nang kaphere lo di. Nang nephan along dun na pusi nang kachophere lo di. Di, di, di. Thak jangja nang hende. To hente to nephan he I love you pu nang puthai to. Dheka baby ne pupe nang song there ma the. To ante I love you pu nang pupe sita ejai nang kelang mane ning nang paso itha to. Ah, upe ya ne baby nang kelang kelang me. Chokpo, chokpo nang chongthui rok ri na hong ta thik ke. Nang chongthui thelo ti baby. Nang pen video call chingki mane ke romantic ra lo. Dheka nang chongthui rok ma. Da, hala Pongtok Creation along phan le nang video semar dam rong da. Pini Independence Day lo ke. Independence Day special a video bonai dun nang ta. Oh, ko nang puta ahok lo ko idea mepik lo. Ito, non video bonai dam mo ingke mo yang sam lote upload non de. Okay, baby, I love you. Mwah. Hey, baby pu kali. Oh, oh, sorry, sorry. I love you, my princess. Mwah. I love you too. Mwah. Kepilo den te. Oi, to baby to. Tata. Oh yes, pini Independence Day le dilo ho. Jubu han call po, vlogs bonai dam rong po. 3 hours later. To ko jubu han te a vlog pangcheng nang bo. To pangcheng nang, ready, camera, action. Hello YouTube channel to my welcome. Please subscribe. I love you. Thank you. Pini arni ke kopi arni ma lake nangtum chini pake di. Pini ke Independence Day. Lasi nangtum kadokave aphanta Happy Independence Day lo dei ho. Neliphan ta nangtum Independence Day nang wish ji pute hala comment box along nang wish non dei ho. Anke labangso video abang like noi apar ke channel abang subscribe non dei ho. Lapen ke itum India flag kangjar ko-an ne kelang me like tha don marli atum. Kelang me ning ro chop se di kalima kelang don marli atum comment along nangthan ik tha. Lapen nang dia ik non pini a vlog along nangtum aphan nangpaklang pon oji ahormu avelo don marli atum. Pini ke Independence Day isi ning karong arni pusi nangtum aphan lapu Independence Day nangke-wish ji aphansi labangso video semar chom chom lo jo. So this is your boy Jangya Rongphar signing off. Jai Hind, Jai Bharat, Happy Independence Day. Cut. Perfect shot lo ko jangja lake. Di, asa ta jington te pin lo di. Oh, best lo, sita ison alam dolang ho. Kopi alam mati ko jubu hu. Lante ko. One. Two. Three. Happy Independence Day, Pongtok family.